salie lapres e bann internot. Kouma zot trouve, enn konferans de pres MMM. Inpe lontan nou pa'nn fer enn konferans de pres MMM. E nou les laplas bann konferans de pres Travayis, MMM, PMSD. Me ena enn sertin nonb de size ki le MMM tenir a ker partikilierman, ki fer nou fer sa konferans de pres azordi la, e donn zot lokazion osi poz bann kestion, kom touzour. Alor, enn komanter dord zeneral lor lasitiasion politik. Yer, a Semin Grenier, nou finn fer enn sinkiem miting kongre sikse. Nou fer letour Moris, me yer ti donk le sinkiem kongre miting sikse a Semin Grenier. La, nou ena enn dernie pou sa lane la, se le 3 desam, pou sirkonskripsion 18, 19, 20, a Rose-Hill. Li pou le dernie miting pou lane 2023. Lerla nou pou rant dan 2024. Nou pou sigzer a nou bann koleg de Lalians Travayis, MMM, PMSD, ki nou fer enn gran miting o moman oportin, parski ena boukou fet reliziez an debi dane, ant lane e le 12 mars, ki nou fer enn bon miting, 4, 5, 6, 7, e lerla nou pou al ver le 1er me a Port-Louis, e answit nou va inn ariv eleksion zeneral. Deziem remark, kouma zot trouve deryer nou, nou le exprim nou lor seki pe arive, pa selman dan Gaza, me sirtou a Gaza, me mintnan lor le West Bank osi. Li terib. Se poukwa nou tenir a exprim nou solidarite aktiv, nou solidarite total avek le pep palestinien e nou renouvle nou linsistans pou enn sese-lefe san pli tarde, enn sese-lefe imedia. Mo rapel zot ki toulezan, a lafin de novam, normalman le 29 novam, me toulezan a lafin de novam, ena enn zourne internasional dekrete par Nasion Zini de solidarite avek le pep palestinien. Finn ena kelke zane de sela, le MMM ti organiz enn kongre deba lor Lapalestinn, e la nou pe pans pou organiz kiksoz a lafin di mwa, a lokazion donk la Journée internationale de solidarité avec le peuple palestinien ki tom le 29 novam. Trwaziem pwin, mo vinn lor rev parti. Li sokan seki nou tande, seki nou trouve. Ikonpri radio, televizion, le polisie Jagai. Nou pe swiv le MMM, me mo kone nou bann partner osi. Nou pe swiv de tre, tre pre le deroulman de tou sa zafer la. Sa rev parti ki finn ena lot samdi, dan Karo Kann, dan paraz Fond du Sac, Triolet. Reza, ena enn PQ lor la pou mardi prosin ki malerezman pa pou arive. Nou bizin revinn a lasarz o parlman. Li sokan, parski lapolis pe zwe enn rol bien lous dan sa zafer la. Mo trouve ki le polisie Jagai, a latet de zot special unit la, vinn dir, "Nous avons été surpris par la quantité de drogue saisie." E li dir, la kantite de drog sezi, klerman, non selman pou izaz dan sa rev parti la, me klerman pou trafik osi. Alor, misie lapolis la, li soke, li sirpri par la kantite de drog sezi. E li presize tou kalite drog, nouvo, ansien, mortel, pa mortel. Li soke, me ler enn de arestasion. Koumsa sa. Nou demann lalis bann dimoun ki'nn arete. E nou le kone lor ki sarz osi. Donn bann non de bann dimoun ki'nn arete. Pa kapav enn zistwar koumsa, enn sef lapolis vinn dir enn kantite de drog. Nous avons été surpris. Tou kalite ladrog. Apre, zis enn de dimoun ki arete, relarge an plas. Seki sokan osi, seki bann misie lapolis ki dabitid obzekte kosion adrwat, agos, la non, large. Tousala bien, bien lous, tousala inakseptab. Sirtou ki nou, nou ena ransegnman ki telefonn inn marse sa swar la. Letan Jagai ek so lekip inn vini, letan inn aret dimoun, tousala, telefonn inn marse move kalite. Avek rezilta ki nou trouve. Large, enn de arestasion, large, donn kosion. Nou kone eski ena enn lalis de tou bann dimoun ki ti prezan dan sa rave party la. Donn nou tou lalis bann dimoun ki'nn arete, lor ki sarz, me bizin ena enn lalis de tou dimoun ki ti prezan osi. E misie Jagai, nou dan enn eta de drwa, nou dan enn pei kot swadizan ena law and order, li vinn dir partou ena sa. Partou ena sa bann rave party avek ladrog ilegal la, lor katamaran, lor bann lilo, otour. Me kisasa? E kan so somey kase, kan li ek so lekip pas a laksion dan sa ka la, nou trouv sa bann zafer la. Li sokan, li lous, depas lous. E se poukwa nou pou swiv de tre, tre pre ki manier sa deroule. Kan nou get tousala, mo'nn redir a Semin Grenier yer, hein, pa tou lapolis ki pouri, pa tou lapolis ki mele a ladrog, non. Me seki lapolis inn devenir azordi, seki nou pe trouve dan sa ka la, se poukwa normalman, dan lintere de lazistis, sa lanket ki pe fer lor sa rave party la, ti bizin fer par enn ziz ou enn mazistra. Me malerezman, malgre le rapor Lam Shang Leen, ki ti prekoniz bann zafer bien, bien serye konsernan bann ladrog, bann anket lor ladrog, et cetera, malerezman, malgre so rapor, nanye pa finn sanze. Lapopilasion pe get tousala. Li sokan. Mo pa trouv dot mo pou dekrir lasitiasion. Katriem pwin, CEB lelektrisite. Mo rapel zot, le MMM, so komision devlopman dirab, le MMM, nou finn exprim nou an faver devlop o maximum bann enerzi renouvlab, sirtou soley e divan. Me nou finn osi souligne, get bien ki pe arive dan Lafrik disid. Nou pe al ver enn bez koumsa. Parski bizin devlop o maximum bann enerzi renouvlab. Wi, me bizin fer enn manier ki ena le base load neseser. Parski divan, soley, kan ena soley, lizour, lerla ena kouran. Apre pena. Kan divan tonbe, pena kouran, li intermittent, li intermitan. Bizin devlop o maximum enerzi renouvlab, me bizin ena enn baz sifizan de firm load, setadir lenerzi prodwir 24 er lor 24. A Moris, sa prodwir par bann lizinn sikriyer avek bagas e sarbon, par CEB avek bann moter a lwil lour, e osi inpe par sertin moter ki servi karbiran bien, bien ser. Me bizin enn minimum, mo'nn touzour dir sa, bizin enn minimum base load. Sa kwa katastrof. E dan mo fouy mo nene partou, partou, la, mo'nn al dekouver ki a La Réunion, zot pe zwenn Artase. Akote la, a La Réunion. A La Réunion, avek rezon, zot inn desid pou al ver 100% renouvlab. Li bon, lintansion bon, e bravo. Me zot inn negliz sa laspe base load la. Zot pe al a tout vites ver 100, me avek bann mwayin de Lafrans. La, pou base load, fer osi par bann pellets dibwa. Kalkile La Réunion, konbien kas sa pou koute. Bann a La Réunion, pou zot fini ek sarbon, zot pou inport bann pellets dibwa fabrike Ozetazini, silvouple. Pou pey tou sa fret la pou amene. An atandan ki zot esper ki zot pou kapav devlop zot prop wood pellets a Madagaskar, o Mozanbik ou an Afrik di Sid. Bon, zot pe ale for for, me rezilta, se depi mars la, an mars, inn ena bann koupir. Inn ena bann koupir kouran, bann delestaz, kouma nou dir an franse, parski pena ase kouran pou fourni a tou dimoun anmemtan. Dan Lafrik di Sid, ena enn bes zeneral, me la, li koumanse a La Réunion. Apartir de mars, bann koupir a La Réunion. E sa zafer la, si nou pa fer atansion, ena maler ladan, hein? Si rant tro brit, kouma zot pe fer La Réunion. Li frazil kan nou depann boukou ou konpletman lor lenerzi renouvlab. Mo sit zot le 22 mars dan lapres reyonez. Bann otorite reyonez fer enn konferans de pres pou dir, be, pou explike, be, kifer pe ena delestaz, kifer pe bizin koup isi, koup laba, enn apre lot. Pou dir zot la frazilite de la sitiasion, mo sit zot sa zournal La Réunion, le 22 mars de sa lane la. La, mo site, « La production d'électricité est aussi soumise à la météo, comme pour l'éolien ou le solaire. Lundi, par exemple, la production d'énergie photovoltaïque avait chuté en raison d'une masse nuageuse au-dessus de l'île. » Ki sa ve dir sa? Sa ve dir pa zis lanwit, me kan ena enn lamas niazeuz ki pase, telman zot depann lor lenerzi renouvlab, kan enn gro mas de niaz pase pandan enn sertin bout tan, bizin koupe, delestaz, koup lelektrisite. Mo pe redir, nou an faver devlop o maximum lenerzi renouvlab. Nou touzour dir sa e nou kontigne dir sa. Me bizin konn fer li. E mo per kan mo kalkil enn boug kouma Lesjongard ki ansarz sa dosie la. Mo per pou mo pei. Mo ti deza dir, si nou pa fer atansion, dan kelke tan, nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kouma an Afrik di Sid. Me la, ena bann leson a retire pou Lil Moris, konsernan seki pe arive a La Réunion. Mo redir, li irzan, inn perdi tro boukou letan deza, li irzan ki nou pran enn desizion ki nou pou fer. Nou al deavan maximum avek enerzi renouvlab. Me la, bizin aste. E li sa, li pran 2 an, 3 an sa. Bizin aste swa enn nouvo moter modern pou prodwir lelektrisite apartir lwil lour, swa deside anfin si pa pou al delavan avek LNG, liquefied natural gas, ki sa osi li pran 2, 3, 4 an. Li deza tro tar. Me nou pe kontigne tourn an ron, pou fini mal sa. Nou ena enn leson, boukou leson a retire de seki arive an Afrik di Sid, me osi seki nou pe trouve la koste ar nou a La Réunion. Avan dernie pwin, Maldiv. Kouma zot kone, o Maldiv, ti ena enn gouvernman, enn prezidan ki ti pans kote Lenn e non pa Lasinn, finn ena enn dernie eleksion, se enn lekip politik ki pans ver Lasinn olie Lenn. Me sa boug ki'nn eli la, prezidan la, tou seki mo pe lir, se enn boug bien serye. Se vre ki li'nn pran par dan enn kanpagn tre anti-Lenn, kont Lenn, me li pe fer bien atansion. Mwa, dapre seki mo trouve, mo pa konn li, mwa, me le prezidan nouvelman eli, mo trouve ki li enn boug bien, bien, bien serye, e li pe reisi enn tranzision. Li'nn pret serman yer, vandredi. Mo rapel zot ki depi dezane, le MMM dir, gete, Lil Moris, Sesel, Madagaskar, Komor, Maldiv, ti bizin enn vre politik de vwazinaz, enn vre politik de kooperasion rezional. Kom touzour, gouvernman pa kone mem ki nou pe koze. Me la, inn pret serman yer. Zot inn invit bann reprezantan. E mo sir zot inn invit Moris. Zot inn invit tou bann pei de la rezion e odela, 46 pei finn reprezante a diferan nivo, ikonpri par bann diplomat. Le Sri Lanka, reprezante par so prezidan de la Repiblik. Les Seychelles, par so vis-prezidan. Lasinn, par enn anvwaye spesial ki ena stati de vis-prezidan de Lasinn. E Lenn finn reprezante par enn minis. Alor ki le Premie Minis Modi ti deranze an personn kan le prezidan presedan ti pret serman. Me pa fer nanye. Mwa, mo salie latranzision ki zot pe reisi fer. Kouma mo dir zot, sa nouvo prezidan la, li'nn menn enn kanpagn anti-Lenn pou bann rezon ki li'nn swazir, me li pe fer tre bien. Me si nou finn invite e ki nou'nn avoy promne, mo dir bien, si nou finn invite e ki nou'nn avoy promne, nou mem pa inn reprezante, deplorab. Li deplorab. E li dotan pli deplorab ki mo rapel zot, an avril de sa lane la, le International Tribunal for the Law of the Sea, le Tribinal Internasional pou le Drwa de la Mer, ITLOS, ti finn rann enn zizman, enn litiz ant Moris e le Maldiv. Nou, nou dir, mezire apartir de Chagos, nou zone ekonomik la, zot, zot dir, zot zone ekonomik la, savedir ena enn overlapping, enn parti de nou zone ekonomik e de zot zone ekonomik overlap. Bon, le Tribinal Internasional inn rann sa zizman la, apre ki ti ena bann letid ki'nn ale pou al gete apartir de ki lil de Chagos ki pou mezir nou zone ekonomik. Le tribinal inn pran tou an konsiderasion, ti ena 95 563 mil konserne. La siperfisi ki an litiz la, ena 85, 95 000, pardon, 563 000 konserne. Me le tribinal, li'nn servi enn prinsip de equidistance. An dot mo, koup lapwar an de, koup lazone ekonomik an de. Inn dir, bon, dan sa 95 563 la, 47 232 pou Maldiv, 47 232 pou Maldiv, 45 331 pou Moris. Maldiv ti pe reklam tou le 95, tou le 95 563. Le tribinal inn pronons li, otan ki mo kone Moris inn aksepte le ruling du tribinal. Le gouvernman presedan de Maldiv, ki fek dayer rekonet Ena kelke mwa de sela, inn rekonet souverennte Lil Moris lor Chagos, enn gran pa an avan. Le prezidan presedan, me dan sa ka la, la, li paret, mo dir bien ke le nouvo prezidan, le nouvo gouvernman Maldiv, le nouvo prezidan pou fer lapel kont sa ruling de Tribinal Internasional lor le drwa de la mer pou reklam tou le 95 560. Me li pa enn moman pou al deklar enn lager de frontier marinn. Donk, li dotan pli deplorab si nou finn invite, nou pa inn ale, kan ena sa litiz la ki pe deklare par le nouvo prezidan de Maldiv. Li pa tro tar. Mo redir li, nou, o MMM, nou touzour dir e nou redir ki bizin ena enn kooperasion etrwat, enn politik de bon vwazinaz ant, dan nou rezion, donk, Moris, Sesel, Madagaskar, Komor e le Maldiv. Dernie pwin, eleksion a Madagaskar, fek termine. Madagaskar, nou atas, depi touzour, le MMM atas enn linportans konsiderab a nou bann relasion avek Madagaskar, a Madagaskar, parski li enn de nou bann sink pei de pepleman. Madagaskar, Mozanbik, Lafrans, Lasinn, Lind. Madagaskar, la, nou vwazin, e enn bon parti de nou popilasion de desandans malgas. Dabor, mo salie, ti kapav ena violans. Le vot inn ena lie yer, yer ou avantier, mo pe al tro vit, yer, otan ki mo rapel, ti kapav ena violans. Ti koumans ena, e be, bravo, bravo, erezman, pa finn ena violans, nou salie sa. Pa finn ena violans, me li paret, ankor enn fwa, na pa, rezilta final pa ankor deor, me li paret abstansion masiv. Tou bann kandida kont le prezidan sortan la, Rajoelina, tou bann kandida inn boykot eleksion, inn apel a labstansion, sof enn ki ti avek Rajoelina avan, inn kit li, inn poz kandida, e klerman, pa pe reisi fer gran soz. Donk, bravo, pa ena violans, me ena enn gro abstansion e ena enn boykot par tou bann kandida de lopozision, sof enn. Li enn sitiasion delika. Se poukwa nou adres tou nou ve a Madagaskar, a enn lokazion delika, kouma sa period ki Madagaskar, nou adres tou nou bann ve fraternel e nou meyer ve posib a Madagaskar. Vwala, mo'nn pran inpe boukou size pou azordi. Bann size ki, kouma mo'nn dir, tenir partikilierman a ker a MMM. Anou koumans par, nou, si zot dakor, kouma touzour, nou pran bann pwin ki mo'nn souleve apre, any other matter. Donk, premie pwin, se sitiasion politik an zeneral, miting yer a Chemin Grenier, miting disi lafin lane e lane prosenn, ane elektoral. Si ena kestion? Satisfe yer? Pardon? Satisfe par laflians di... Be, mo finn dir sa, mo dir li le sinkiem sikse. Finn tre, tre bon, tre, tre bon sikse. Tre, tre bon. Mo ti, evidaman, kone ki Jean-Marc pou poz lakestion. Bon. Evidaman ki mo reponn, anou les letan fer so travay. Me, mo azoute, pou ki pena konfizion, mo azoute, kan mo finn koz d'enn razmare elektoral, mo finn dan laprosenn eleksion, si ena sa bann devlopman politik ki mo pe fer referans, mo presize toutswit, si ena enn razmare elektoral, li enn razmare elektoral an faver de lalians Parti Travayis, MMM, PMSD. Enn lalians ki la pou dire. Kouma dayer Navin Ramgoolam yer inn dir a Chemin Grenier. Donk, fode pa ena anbigwite lor la. Lalians Travayis, MMM, PMSD, li la pou dire, pou gagn eleksion, sov sa pei la e dire. Apar sa, anou atann, anou les letan fer so travay. Wi, si lor sa premie pwin politik an zeneral la, deziem pwin, Gaza. Enn dram terib. Alor, kwa pou deside ki pou fer la, le 29, manifestasion oubien forum? Non, la, deza, nou pe al de lavan ek enn forum. Anfin, mo pou propoz o MMM ki, a lokazion de la Journée internationale de solidarité, be, sa lane la, plis ki ninport ki lane, mo pou propoz enn forum deba. Li enn dosie pasionan, sa, hein. Li enn dosie difisil, me pasionan. Donk, mo panse li enn bon lokazion pou le MMM e odela du MMM, de fer enn bon forum deba. Me nou open a ninport kwa dot osi, hein, se pa ninport kwa, me enn manifestasion posib. Deza, mo trouv enn ti mouvman de solidarite dan Port Louis zordi, dan la minisipalite. Mo pa kone. Tanto ete enn rasanbleman. Se swar, ena enn gran rasanbleman dan Razak Mohamed Hall, a Phoenix. A 9 er. A Phoenix? A Phoenix se swar, 9 er. Anfin, nou pa, sirman pou nou, nou pou ena dimoun prezan, me pa antan ke parti. Wi. Ok. Gaza, rave party. Non? Dan Moris, ena boukou rave party. Wi, gete nou pa, rave party, ena rave party, rave party. Sennla la, le sef de zot special unit vinn dir, zot inn sirpriz, zot inn etone par kantite ladrog partou. Apre ki, kouma mo dir? Ena bann rave party, bann ti zenes pe amize, et cetera. Anou fer ladiferans. La, klerman, dapre ledir de Jagai mem, ti ena enn kantite ladrog, ladrog dir, pa zis ladrog gandia, ladrog, enn ta ladrog dir, non selman itilize, me an vant. Apre li, zot fer kouma zot fer? Me kisasa? Dabor, selman mo dir zot fran, nou aret enn kou, nou kalkil enn kou. Dan ki pei ou ena enn bann sef lapolis ki respekte zot mem, ki al kas pake lor plato radio? Dan ki pei? Bann profesionel lapolis exprim zot, wi, la fek ena sa kafouyaz an Grann Bretagne. Enn leson sa, lor manifestasion pro-Palestine, zour ki ena Journée du Souvenir. Gouvernman fer enn presion lor sef lapolis Lond pou li bloke. Linn servi so bann ransegnman, et cetera. Linn refiz bloke. Me kan zot inn fer bann deklarasion, bann deklarasion poze, ki inspir le respe dan lapolis. Enn polisie, se preske enn larme, sa foutou. Plis ki enn larme, fason de parle, parski pli pros ek lapopilasion. Ou pran enn sef, enn special team, ki pa striking, sparkling team, avoy lor radio. E kan zot dimann li, me natirelman, ou al expoz ou. Ler zot dimann li, be mo ena lakaz Dubai, boure. Si pa trwa fwa radio la dir li, be, misie Jagai, ou ena lakaz Dubai? Ena lakaz Dubai? Kouma dir, li pa kone ena lakaz Dubai. Non, zafer serye selman. Nou pou pran sa bien, bien, bien o serye, sa. Nou ankor pe swiv ki lerol de komiser de polis, ki lerol de misie Jagai. Nou pou swiv sa o zour le zour. Pa kapav kontigne koumsa. Pli sokan dedan pou la, se bann dimoun ki ladan, drog ki pe sirkile, ki, parski Non, ladrog ki pli grav ki tou. Mo redir, Jean-Marc, si ena enn ti rave party bon anfan, Si ena, mo pa kone, hein, mo pa spesialis ladan, bizin kapav demann Govind, non, petet? Dan gouvernman, ena dimoun spesialis kapav konsey gouvernman. Mwa, mo pa kone, me mo sipoze ki ena bann rave party. Bon anfan, la, pa Paul ki pe dir sa, Misie Jagai, li dir so lizie inn ron, telman li'nn trouv ladrog. Zame li'nn trouv sa kantite ladrog la. Ladrog, apre to aret zis enn de dimoun, e to large, e to pena obzeksion a, e ki sa? E mo redir, mwa, mo ransegnman, se ki telefonn inn marse move kalite. Ou konn sa kalite telefonn la mars an montan, li mars an desandan, li sout anwo. Wi, si fini avek rave party. CEB, Lafrik di Sid, La Réunion, nou pe, mo redir li, hein, li pa nouvo. Nou pe zwe ar dife. E la vremem sa, mo demann Komision Devlopman Dirab fouy plis ransegnman lor sitiasion a La Réunion. Me seki kler, seki zot inn fons tro vit dan renouvlab. Aster la, kan ena niaz, be, savedir, mo dir, lor kouto sa. Kan ena niaz, mank kouran, me bann gran, gran inzenier franse, tousala, ki pe fer zot travay. Lintansion de bouz o maximum vizavi lenerzi renouvlab, louab. Me konbien kiksoz ki louab lor later fini bien mal? Donk, si nou fini ek La Réunion, Maldiv, Sa mo dir, pa pe rod. Sa mwa, mo panse li pou perdi. Parski se tribinal lor drwa de lamer ki inn pronons li. Mo pa trouv tribinal, mem si lakonpozision di tribinal sanze, mo pa trouv tribinal pou al blam seki sa lane la mem tribinal inn deside. Wi, kouma mo dir zot, tribinal inn koup lapwar, ou plito lazonn ekonomik an de. Bon. Wi. E finalman, Madagaskar. Nou priye pou Madagaskar, fransman. An pasan, mo signal zot, sirtou bann zournalis, bann zournalis dign de se nom, hein, parski pa tou zournalis ki dign de sa tit de zournalis la. Pou mwa, le zournalis, se enn bann gran profesion. Lane 68, mo ti al lekol de zournalis de Paris, dan lane 1968. Me ena enn zafer ki terib ek linformasion. Linformasion internasional, no news is not news. Terib sa. Kan pe viol dimoun, kan pe touy dimoun, non, non, mama, la news la. Me kan tou al bien, no news is not news. Terib sa. La, ena enn pei ki'nn pas par lanfer, ki apel Liberia. Mo revinn lor la dan lavenir. Enn pei de Lafrik, le Liberia. Inn pas par lanfer. La, li paret zot inn al dan enn eleksion exanpler, e li paret ki le prezidan sortan ki'nn perdi lor kouto, inn fini rekonet laviktwar de so adverser. Sa, ou gagn ti kare par la, sa. No news, not news. Li interesan, hein, sa, lepizod Liberia la, bien, bien, bien interesan. Selman pa ankor fini. Bien, any other question? Lanrezistreman bann kart SIM lor telefonn, bann portab, deranz boukou dimoun alantour. Wi, boukou dimoun, boukou dimoun. Nou pa ankor, ou plito, mo dir, se pa vre. Nou finn mansionn sa, Navin, Xavier e mwa, dan nou dernie reynion ki nou finn, nou mansionn li. E nou dir nou linkietid. E nou pran responsabilite, sakenn al fouye, al gete. Nou pou repran li dan MMM e dan lindi mem dan nou biro politik, nou pou soulev sa. E dan lalians Travayis, MMM, PMSD, si pa nou pou al lakour, oubien tou sinpleman nou pou refiz kolabore. Bon, la bann konsomater kapav gagn boukou difikilte. Donk, nou pou diskit sa lindi dan MMM, nou pou diskit sa e nou a pran enn desizion. Kom twal de fon, ena osi enn mefians zeneralize de lapopilasion vizavi de sa gouvernman la, avek rezon. Avek rezon. Ou finn fer letour simitier Saint-Jean, ki inpe ki bann inn fer? Wi, mo pled koupab. Lafami Bérenger, enn gran kavo a Saint-Jean. Mo pa'nn al tcheke. Mo pa'nn tcheke ki'nn arive ek sa inondasion la. Mo pou ale. Zordi ki mo'nn realiz sa. Mo pou ale, me bizin repare, bizin ed dimoun ki boulverse, kouma Xavier inn dir yer. Pa dot kestion? Mersi. Bon wikenn. Hein? Ayo, mo pa kone, me mo pa anvi tous sa lagel la, mwa. Mo'nn bien maltret li kom touzour yer a Semin Grenier. Sa pa dimoun, sa. Sa mwa, mo'nn redir a Semin Grenier, hein. Phokeer, se enn laont nasional, la pa dimoun, sa. Me si li speaker e si li fer tou seki li fer la, se ankouraze par Pravind Jugnauth. Popilasion bizin realize sa. Ok, mersi. Bon wikenn.